Hello, dear student. Jotono hor kaham. Kisa Kokborok MA entrance rwnairokni ba admission rokni aborokni kisa nai naigrana, borokni admission rok ba counseling rok buphuru wngno. Hwnkhe chwng admission rok, borokni class to 1st September ni simi wngnani kok. Hwnkhe website kisa habwi nailaigana tam tam rok tong, hwnkhe oro website o habwi naikha hwnkhe, okay, website o habwi naikha hwnkhe second common merit list, chemistry, botany, English rokni second list nongkhorkha, economics rokni nongkhorkha, hwnkhe B.Ed rokni nongkhorkha, to IMD no, okay. Hwnkhe okay, Kokborokni ba tam tam nang nai naigrana kisa swkang common list, okay, okay, omo. Omo wngkha candidate rok counseling thangphuru ba borok tam tam twlang nangnai, tam tam manwi borokni logi twlangna nangnai. Hwnkhe omo borokni web page o 28 tarik, okay, 28 tarik tini, okay, tini 28 tarik. All the candidate who have taken admission through Tripura University under various UG, IMD, PG, PG diploma program during the academic year 2023-24 are hereby informed to report to the respective department for physical verification of their original document within 1st September 2023. Means, 1 tarik September ni bisingo norok norokni baithang, sak baithang thangwi norokni original document twlangwi ma thangnai jar jar department o hwnwi oro saklaimung rwkha. List of document, tam tam document twlangna nangnai, hwnkhe copy of admission fee payment receipt. Norokni je admission wngphuru fee, rang rwmani, baksa kaijaya phano wngkha na, hwnkhe a rang rwmani payment ni fee abo receipt copy kariya khe kariya bai tongkhuna, hwnkhe abo nangnai. Print copy of the application form, hwnkhe application form print khai twlang laidi, norokni application form tongmani hai ma tongo, hwnkhe abono kaisa ma twlangnai. Hwnkhe Common University Entrance Test school board ni norokni je school phaimani abono photocopy means xerox with one photocopy hinwi sao. Hwnkhe abono xerox copy kainwi khai twlangdi, hwnkhe mark sheet, class 10 ni mark sheet with one photocopy original plus kaisa xerox hinwi sao. 12 ni mark sheet abo bo original plus xerox khlai ma twlangnai. Mark sheet graduation all semester with one copy. Hwnkhe all semester norokni je BA porimani abo je pass wngjak rok hwnkhe joto copy joto six semester jora first ni simi. Hwnkhe je mark sheet six semester rwi paidro mark sheet maya khe hwnkhe oro five semester jora ma twlangnai. Hwnkhe migration certificate, transfer certificate Tripura University. Hwnkhe je Tripura University pori tongo hwnkhe borokni to migration nangya. Hwnkhe je B.Ed khlaina hwnwi migration kari twlangnai rok khe borokni migration rok sanjagwi tongkha, means oro saklai rwkha hai ta. Aborok rwi mankhe to transfer. Hwnkhe to baksa B.Ed paiya khuna hwnkhe to borokni twi manya kho, hwnkhe abo within 1 month eba 2 month ni bisingo rwi mankha hwnkhe chanai hai ta. Tei category norokni ST, SC, OBC je tongmani aborok certificate original plus photocopy nangnai. Hinkhe PWD certificate aborok bo nangnai, jodi je borok hai ta handicap rok amtwi rok hinkhe nangnai. Sport quota kunu karone ba nwng sport quota no twi admission nakha hwnkhe sport quota nwng jodi ah jaga yes hinwi rijak hwnkhe sport quota ni abo ma phunuknai. Hwnkhe two passport size photograph, hwnkhe nini recently je kwtal khe bujak passport size photograph nangnai. If any student is yet to receive the final mark sheet of graduation and migration certificate, they may produce the same within 1 month from the date of admission. Iko ang thing samani 1 mas ni bisingo norokni migration ba norokni graduation mark sheet aborok norok ulo ma phunuknai. For hostel facility, a separate notification will be published later depending on the availability of seats. Hwnkhe hostel tongnai rok hwnkha hwnkhe ulo publish wngnai, abo ulo notification rwjaknai seat kaibwswk tong aboni onusare hai ta. For any further query, you may contact the admission cell of Tripura University. Ulo je kono karone nini kunu problem wngkha hwnkhe borok bai contact ma khlainai. Omo wngkha Norokni document tamo tamo twlangjaknai. Hwnkhe je tongkwrwi document je nini manmani joto twlangwi thangnani nangnai. Kunu karone kaisa swk maya hwnkha hwnkhe bejal wngwi mano, hwnkha hwnkhe norok Kokborokni hinwi to khwnakha, message rok sokpaikha hinwi khwnano wngnai hinwi khwnani bisingno ba khwnani simi 1 tarikni bisingo norok ma thangnai hwnkhe baksa khwnano thangna khe chao. Hwnkhe norok 10 tani bising sogwi laidi, hwnkhe jotono porinani kha thonwi tongsak ba kaham khe thanglaidi, kaham khe porilaidi, norokni future bright je Kokborok nangnairokni. Hwnkhe o manwirokno twlangnani ta pokdi, hwnkha hwnkhe chwng 60 jona to list nongkhorkha. First merit list o hwnkhe second merit list kogan haima tong tang, hwnkha hwnkhe khoroksa khoroknwi admission naliya hinwi khwnao. Hwnkhe borokni seat teisa je ukulukni abo sotonjaknai, hwnkhe tei khoroksa khoroknwi si Kokborok MA second merit list nongkhorwi mano, hwnkhe ja bhagyo gwnangrok, ja lucky person rok borokni bagwi doglam khulukjakna nai tongo. Hinkhe je 100 bwswk jora narwkha, 130 jora narwkha na, hinkhe 130 jora tei khoroknwi khoroktham tongwi phano mano. Hinkhe borokno mano mano hinkhe je 129 je puila eko je form fill up khainai, jodi 130 kwrwi kha hinkhe 129 borok je puila form fill up khainai, bini se last o form fill up khainai, ahai khe se bumung koknai hai ta. Ang gana gana 129 manjak, pas jona, 10 jona phano tongwi mano. Kintu je puila nanai, je puila admission khlainai, means je form fill up khlai norokni je iyo je entrance rwmani mark phunukmani, aboni onusare se sab swkang phunukha, aboni onusare se norokni merit list koknai hai ta. Same number wngwi mano, kintu ek dui number hai khe tongwi mano. Hinkhe abo norokni nongkhorwi mano second merit list. Hwnkhe chwng thaising second merit list naimani o jagao, o jaga second merit list chemistry rok kok kha wngwi khwna rogo kogan haima tongo, tini kok ya khe khwna kogan omo hor wngkha, tini tei koglak haima tongo, chemistry English rok kok kha. Hinkhe tei kaisa satai kwlaio norok eko jagao oro borok notice to rwkha, UGPG oro kaisa notice rwmani tamo, okay, omo kaisa o swkango notice nukmani linguistic rogo tei philosophy da linguistic rogo seat tabuk phano se pungya kho wngkha, hwnkhe aro tei norokni common university entrance test rwna nangyawi no je apply khaikha hwnkhe no motamoti number kaham hwnkhe no linguistic rogo seat khali tongkho, norok apply khlai khe manwi thangna hai ma tongo je porina muchungnai rok linguistic o very very kaham subject. Poriman khe to kaham no, tamo language background, je language background tongnai poridi, tamo hwnkha hwnkhe abo linguistic ba language background rok ni bagwi se je English manjak hwnkhe to belai kaham. Hwnkhe aro seat tongkho, hwnkhe philosophy rogo seat tongkho na hai ma tongo, hwnkhe Hindi rogo seat tongo hai ma tongo. Hwnkhe norok porina muchung kha khe abo laiswi tongkha hwnkhe manwi mano hai ta. Hwnkhe khwnana Kokborok je admission nana hwnwi rok ba verification council ni bagwi norok khwnani simi thangwi mankha hwnwi khwnao. Tamo hwnkhe kwbangmani message rok rohorjak khna ba buini status rok rwmano hai da, hwnkhe norok baithang thangwi khwna norokni document all original thangwi thanglaidi, hwnkhe norokni je marksheet tongmarok thanglaidi, twlangwi thanglaidi, hwnkhe abo lai khe se norok soi soi MA porinani sep mansinai je norokni je document rok je phunukma rok joto thik tongkhe se norokni admission soi soi wngkha hwnwi romjaknai. Hai wngkha hwnkhe cancel phano thangwi mano, hwnkhe cancel thangkhe tolani borok sotonjaknai hai khe. Hwnkhe tinini bagwi aswkno wngsitun, norokni je khwna thangnairokni bagwi best of luck, kaham khe thanglaidi, joto manwi, joto photo, joto document original plus xerox khai twlanglaidi, kaisa manwi korya tike thanglaidi, jotono best of luck. Tinini bagwi aswkno wngsitun, jotono teisa hor kaham.